Wamkelekile ku-#Fundimali. Ukubambisana no-West Bank sikuphathele ufundo ngezezimali olunenzuzo ngolwazi oluphangeleleyo kwezezimali namhlanje. #Fundimali ikuzisela ulwazi ngezezimali ukwazi ukwenza izigqibo eziqingqiweyo xa uthenga imoto yakho kanokutsho ngetyala. Kubalulekile usazi isimo sakho sezimali xa uzokwenza uvavanyo le-application lemoto ebhankini. Le nto ifana nento yoba uzawuya kwidate negqiyazana. Kweli thuba ke igqiyazana ibhanka. Isimo sakho xa sisihle uzawusazi ngendlela obuyiphethe ngayo imali zakho kunyaka ogqithileyo. Loo nto ithetha uba ibhanka izojonga isimo sakho kwi-application kwithuba elifana 5 to 7 years. Ikuxelele ke umntu uba niyavana okanye nivani. I-credit profile ke bobume bendlela uphatha ngayo amatyala akho. Imbali, i-credit history yakho idibana njani ne-credit profile yakho. Le nto ixela uba ubhatala njani, amanzi, ifenitshara yakho kunye neento zakho zempahla. Le yindlela ke apho ibhanka izawujonga ngayo uzawusebenzisana njani nawo. Ngoko ke kubalulekile ukuba i-credit profile yakho, ubume bamatyala akho nembali yokubhatala kwakho amatyala ibe ntle. Zonke ke ingxelo ozozifumana ngeenkcukacha apho amatyala akho waphethe njani afumaneka kwithuba lenyanga ezintandathu kwa-Experian, kwi-ITC kunye no-TransUnion, apho iinkcukacha zakho zenyaniso zilapho. Le nkcukacha yenzeka kanye enyangeni okanye ngeentsuku ezino-45. Phandle apho maninzi amaxoki. Baza kuxela into yoba imbali yakho yamatyala bazakwazi uyitshintsha ube wena uzazi into yoba ubhatala kakuhle. Akho nyaniso kuloo nto leyo. Ndive xa ndisithi kuwa abantu abanokukhulela apho ngaba baphethe iinkcukacha zakho kwa-TransUnion, kwa-ITC kunye no-Experian. Loo nto leyo ithetha babhatala kakuhle. Akho mntu uza kukhulela loo nto leyo ngaphandle kwakho. Xa ungabhatali kakuhle amatyala akho, inkcukacha ekwiripoti ngembali yobhatala kwakho amatyala iyachaza ukuba awubhatali kakuhle. Loo nto leyo iza kusa enkantolo or enkundleni yamatyala, kukhutshwe isigwebo sihlale iminyaka eyi-5 egameni lakho, ungakwazi ukufumana nto ngatyala ebhankeni or imali-mboleko. Xa ityala lakho ke uligqibile, akusekho mfuneko ngoku ubuyele enkundleni ukuze igama lakho lisuswe kwisigwebo sakho. Yonke into ebomeni ihamba ngamanqaku. Nendlela ophatha ngayo amatyala akho idibanisela namanqaku akho. Le nto iza kwenza into yoba ibhanka zikwazi ukujonga ngendlela. La manqaku mathathu ke asebenza ngendlela ezohlukileyo. Anamabanga ohlukileyo. Alahamba ngolu hlobo. 0 to 615, fokofoko. 615 to 729, uyazama. 730 to 821, upha uyasonda uba kwimeko entle. Ku-822 naku-900 ke uza kakuhle. Xa ungumlungu upha ku-900 uya kwiwaka, uyazi uba imeko yakho intle. Awunakwalelo xa kuleko ndawo. Gcina ke amanqaku wakho amatyala emahle ukwenza into yoba into zakho zibe mtofo. Siyamthanda umntu onesimilo sihle. Kule game isimilo sakho esihle yindlela uphatha ngayo amatyala akho.
ufumana amanqaku amahle, ize ibhanka ikunike inzala entle. Inzala, interest rate. Ibantle kuba ibhanka izabe ibona uba usiphethe kakuhle. Xa ungabhatali ngexesha okanye ungabhatali kwa ubhatala, le nto iyawafekta amanqaku akho etyaleni. Iphinde ibuyisele kulaa nto uba ungayifumani inzala entle xa ufuna imali-mbaleko ebhankeni.